Thaum koj tsis tau nkag siab txog txoj kev hlub, koj nyiam thiab koj hlub ib tug neeg twg, koj xav kom koj tau yog tus tswv es koj tau saib xyuas nws thiab tau kav nws, tau khoom nws txhua lub sij hawm. Tab sis hnub twg yog koj nkag siab txog txoj kev hlub lawm, koj txawm tsis tau yog tus tswv ntawm tus neeg uas koj hlub thiab koj nyiam ntawd los koj yeej zoo siab thiab koj yeej txaus siab. Txhua txhua lub sij hawm uas koj xav txog nws, koj yeej ua tau lub ntsej muag luag ntxhi tawm los. Thiab txhua txhua lub sij hawm uas koj nco txog nws, koj cia li xav ua neeg zoo ntawm koj tus kheej ib leeg, vim koj xav kom nws hnov koj lub moo zoo, vim koj xav ua ib txoj kev zoo rau tus tib neeg ntawd thiab rau koj txoj kev ncaj ncees, txoj kev hlub uas koj muaj puag hauv nruab siab tuaj. Hnub no koj puas tau nkag siab txog txoj kev hlub os? Vim nyob hauv kuv lub neej, kuv muaj ib tug neeg uas kuv nyiam thiab kuv hlub nws heev. Txawm kuv tsis tau yog tus tswv ntawm nws los kuv yeej txaus siab qhov tiam no kuv tau los paub nws. Txhua txhua lub sij hawm, kuv yeej tsis xav kom nws ntsib yam tsis zoo. Txhua txhua lub sij hawm, kuv yeej tsis xav txoj kev phem rau nws. Txawm yog nws tau ib yam dab tsi zoo zoo hauv nws lub neej thiab nws tau ib tug txij nkawm zoo zoo los kuv yeej tsis mob siab, kuv yeej tsis khib li. Kuv zoo siab thiab kuv txaus siab qhov kuv pom nws luag ntxhi. Txhua lub sij hawm kuv xav txog nws, kuv luag tau thiab kuv lom zem thiab kuv xav ua neeg zoo kom nws hnov kuv lub moo zoo. Ntawd tsis tau txhais hais tias yog yuav ua kom nws khuv xim kuv, yog yuav ua kom khib nws, tab sis nws yog kuv txoj kev txaus siab uas kuv xav ua ncaj ncees rau txoj kev hlub uas kuv muaj rau nws puag hauv nruab siab tuaj. Hnub no yog koj muaj ib tug hlub zoo zoo es txawm koj tsis tau yog tus tswv los tsis txhob tu siab thiab txhob khib, txhob xav yuav mus ua phem, txhob xav yuav mus rhuav leej twg lub neej. Nco qab ntsoov hais tias tus neeg uas koj hlub txawm koj tau thiab koj tsis tau los koj yeej hlub.